いよいよ次がラストの花火になります。皆さん帰り自宅はこれを体感してからでないと後悔しますよ。さあ江南市政70周年を飾るまばたきできない過去最高のフィナーレをお届けします。Something in the water, feel like I can take the world, throw the weight up on my shoulders, cause I won't even feel the burn. Don't be afraid to die, be afraid that you didn't try. These moments remind us why we're here, we're so alive. Live like we're immortal.
皆さん大きな拍手を。この花火を打ち上げてくださいました高木煙火さんに大きな拍手をお送りください。ありがとうございました。